Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит! Сэргэх сэрэдэ күн өрүү бу чааска эйгэ доруобуйаҕын аллах таһаарыта үлэтин саҕалыыр. Саха сиригэр доруобуйа харыстабылын министиэристибэтэ иһитиннэрбитинэн антимикробнай резистентность утары охсуһуу нэдиэлэтэ ыытылла турар. Ол ата эмтэниигэ антибиотиктары сыыһа уонна мээрэйэ суох туттуу доруобуйаҕа улахан охсуулааҕын бу нэдиэлэҕэ быраастар биһиэхэ ордук сиһилии уонна чопчулаан быһаараллар, санаталлар. Онон бүгүн биһиэхэ бу эмтэниигэ антибиотиктары сөпкө туһаныы туһунан кэпсэтиэхпит. Бактерия антибиотик тулуйумтуотун быһаарар туохха нааданый, эми-тому кээмэйэ суох иһии туохха тиэрдиэн сөбүй, быраас анабыла суох бэйэм тэниитэ тугунан кутталлааҕый, маны сэргэ тымныы күннэр үүннүлэр, онон чуолаан оҕо аймах бүөрүн харыстыыр ханнык тэрээһиннэр баалларын эмиэ истиэхпит. Биэрибит ортотугар Устудьуон спордуттан үрдүктэн үрдүк ситиһиилэргэ. Киһи олоҕун биир кэрэ кэрчик кэмигэр устудьуон сылларыгар чөл, чэгиэн буоларга, үүнэргэ-сайдарга спорт биир улахан үктэл буоларын истэн итэҕэйиэхпит. Онно биһиэхэ республикатыгар бары кыах баар. Устудьуон оҕолоохтор, сиэннээхтэр болҕойон истээриҥ, олус интэриэһинэй буолуоҕа. Уонна биэриибит бүтэһигэр ис туругу хамсаныы көмөтүнэн бөҕөргөтүүгэ, бэйэни иһиллэниигэ, Эрчиллиилэр общественный тренер Александра Егоровна Ушницкая биһиэхэ эмиэ сэһэргиэҕэ бэйэтин эрчиллиилэрин көрдөрүөҕэ. Онон студиям нөмерин санатабын 8914 279 сүрбэкки 62 долгутар ыйытыыларын суруйан кэлээриҥ кыалларынан хоруйдуохпут. Бүгүҥҥү студиям ыалдьыттарын билиһиннэрэбин. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр Станислав Станиславович Компеев, иккис нүөмэрдээх республикатааҕы балыыһа клиническай фармакология отделын сэбиэдиссэйэ, Саха Республикатыгар доруобуйа харыстабылын ыстааты таһынан сүрүн клиническай фармаколога. Уонна Эльвира Степановна Николаева уталытыллыбат терапия отделениетын терапевт бырааһа. Үтүө күннэр. Үтүө күннэр. Клиническэй фармакологтар дьэһиги бу күннэтэ стационарга сытар ыарыһахтары кытары үлэлиигит, эмтом анааһыныгар олус ыкса суолтаны ылаҕыт. Онон дьэ бу кэпсэтиибитигэр киирдэхпитинэ Станислав Станиславович эйтэй тыхпын баарабын. Туох диэн өйдөбүл баар дии медицинаҕа рациональное назначение лекарственных препаратов диэн. Иннэ туох киирэр өйдөбүлгэ сэнэн бу боростойдук быһааран биэрдэххэ кэпсээр. Боростойдук эттэххинэ эмиэ сөпкө туттааһын диэн буолар да. Эмп показаниялаах туһуохту, туора побочный действиялаах туһуохту, эмп бэйэ-бэйэтин кытта хайдах дьайсарын иин рационально диэн этэллэр. Холобура, пациент элбэх эмиһэрин туох диэн этэллэр били безопасный биэс эмп диэн буолар сөп. Ол биэс эмтэн элбэҕи истэхтэринэ кыйыахха наада. Чинчийэн көрүөххэ наада, ону кэтээн көрүөххэ наада. Ону ол клинический фармакологтар ол оннугунан сүрүн дьарыктаналлар. Пациеннары уонна быраастары эмиэ маннык консультациялыахтарын сөп. Сөп. Онтон бу бүгүн чолон бу антибиотиктары сыыһа уонна мээрэ суох туттуу ну өйдөтөр нэдиэлэ буоларын быһыытынан кинилэри сыыһа туттуу тугунан охсуулаах дьэ. Антибиотиктар ну бастакытынан туох буолан сөп буолла побочная действие антибиотик. Антибиотик тах мэлээн буотах холобура дьоннор температуралар температуралаатахтарына температуралара таҕыстаан айын сразу антибиотик иһин аҕалыллар. Оннук баара. Ол оннук сыыһа, холобура, ол ыарыыта туох туох ыҥырбытын биллибэт буолла дии. Эбэтэр вируснай инфекция дуу, бактериальная инфекция дуу, баҕар грибковая инфекция буолуо. Сорох дьоҥҥо системное заболевание диэн баар буолар. Ол оннукка эмиэ температура таххыан сөп холобура. Аны температурам таҕысса даҕаны антибиотик иһэр диэн эмиэ олох сыыһа. Десятки тысяч. Билиэххэ наада. Туохтан ол температура таххарын. Уонна обязательно быраастарга, участковай терапевтарга көрдөрөн, консультациялатан эрэ биирдэ ананыан наада. Так мэлэ иһиллибэтэ. Ордук это биллэн турар бу стационарга, эһиги балыһаатыгар операция кэнниттэн ыарахтарга суолталааҕа буолуо дии. Оннук аа. Эльвира Степановна, онтон ити ыарыыны көбүтэр ити микроолох диэн өйдөбүл бар дии. Аха. Олорго ханыктар кирсэллэри, холобура ити бактериялар диэн иһиттибит, өссө ханыктар бааллар. Саамай сүрүннэрэ бактериялар буолаллар. Кинилэр саамай элбэх ахсааннаах микроорганизмнар. клеточнай строениелаах буолаллар уонна кинилэр элбэх ыарыыны көбүтэр кыахтаахтар. Холобура, ангина, менингит, туберкулез, пневмония курдук. Онтон вирустар бааллар, бактериялартан ураты организмнар, кинилэр клеточнай строениелара суох, но кинилэр тыыннаах эрэ клеткаҕа олохсуйар, үөскүүр кыахтаахтар. Ити бактериялар? Ити вирустар. Холобур, ыарыыларбыт онно грипп, гепатит курдуктар буолаллар уонна ВИЧ, СПИД. Онно өссө бааллар простейшие диэн. Кинилэр буоллаҕына эмиэ биир судургу уустук клеткалаах буолаллар. Холобур, ыарыылара малярия, туох малярия буолар. Онно өссө грибки бааллар. Кинилэр клеткаларга ядролаахтар уонна эмиэ элбэх грибковай ыарыыны аҕалаллар. Холобур, дерматомикоз, кандидоз курдук. Уонна өссө прионнар диэн бааллар. Ити кинилэр туох белоктар аномальнай формалара буолаллар уонна инфекцияны тарҕатар кыахтаахтар. Холобур, ыарыылартан туох коровье бешенство буолуон сөп уонна да атын нейродегенеративный ыарыылар. Кирсэллэр дии. Онто те антибиотика резистентность диэн термин дии. Ити тугуй уонна кини хайдах олохсуйарый, уопсайынан бу чинчийиигэ хайдах көстөрүй? Антибиотика резистентность, чувствительность к антибиотикам антибиотиктар уопсайынан бактерияны өлөрөр эбэтэр үөскүүрүн аччатар аналлаахтар. Ону биир биир антибиотик араас бактерияларга дьайыыта ураты буолуон сөп. Ону сорохтор ити хайыыллар тулуйумтуо буолан хаалаллар антибиотиктарга. Эт-хаан үөрэнэн хаалар. Эт-хаан үөрэнэн хаалар. Оччоҕуна ону быһаарар эмиэ олус суолталаах эбит. Ону олох быһаарар суолталаах. Онно антибиотикограмма диэн оҥороллор. Ол бактериялар антибиотиктары кытта хайдах дьайалларын көрөллөр. Көрөллөр, үөрэтэллэр диэ. Сөп. Онтон уопсайынан холобура дии биһи били кыратык ыалдьан хаалаатыбыт даҕаны антибиотигы эмиэ иһэн киирэн барааччылар бааллар дии. Ини баһаалыста баһарыаххара. Боростуойдук баһаран билдэххинэ холобура вируснай инфекция курдук хаҕаламмыт буоллаҕына насморк, кашель диэн курдук буоллаҕына ити амыстан вируснай инфекция курдук хаҕаланар да онно иммунитетын эппиэттээн киһи температурата таххар ол онно буллаана наоборот противовируснай иһиэххэ наада антибиотик буолбакка бактериальная вторичная инфекция диэн бар ол оннук буллаана бэһис алтыс күнүгэр сыстыан сөп киһиэхэ ол ол иннинэ олоро противовируснай иһэн хаалыыгын доруобуйаҕын көрөҕүн самочувствияҕын хайдах үһүс күнүттэн төрдүс күнүттэн вируснай инфекция обычно хайаан киирэн барар Хаптайар да? Хаптайан киирэн барар ол бэһис алтыс күнүгэр арай эн иммунитетын куһаан буллаана иммунодефициттаах эн буллаххына баҕар баҕар эрэ вторичная инфекция грипп э бактериальный хайыан сөп ол иһин антибиотигы бастыы күнүттэн иһэр наадата суох. Оччоҕуна бу антибиотик иһиллиитигэр показания диэххэ да температура тахсааһына дуу эбэтэр оннук буолбатах дуу? Оннук буолбатах. Эппитим курдук температура причината арааһынай буолуон сөп. Ол иһин именно бактериальная инфекция бар эбэтэр подозрение диэн турдаҕына инник диагноз бар буллаҕына эбэтэр определенный бактериальный диагноз бар буллаҕына биирдэр ананар. Сөп. Онтон бу антибиотиктары өр иһиллибэт диэн эмиэ баар диэбит да, эт-хаан эмиэ үөрэнэн хаалар, хайыыр. Итиниэхэ тугу этиҥ этэй? Те эт-хаан үөрэммэт эт-хаан иһигэр баар эти кыракый микроорганизмнар үөрэнэллэр. Кинилэр буллаана эти бесконтрольно антибиотик истэххинэ туох фермент вырабатывайдылар сөп. Но антибиотик иһдьэ экки хааҥа киирдэҕинэ ол ферменнэр тахханнар разрушайдыллар, ажыталлар. Тугу? Ол иһин антибиотик уже туга устойчивай буолар холор ол бактерия. Онно буллаана. Отордук антибиотигынан биһи хаһан туттабытай? Холор эти бактериальная инфекция холбостоҕуна диэтиҥ дии. Ону эргэттэн ти операция иннинэ, кэннинэ эмиэ анааччылар дии. Аха, иннинэ кэннинэ диэн ити профилактическое применение диэн буолар. Ити доруобуйа өттүтүгэр биир эрэ эйгэ бар, профилактически ананар. Атын өттүтүгэр иһиллиэ суохтаах. Ол иһин ити операция аныахтара иннинэ хирург быраастар аныахтарын сөп. Онно бүттэ. Профилактическое применение диэн онон антибиотиктарга суох. Срогу эттэххинэ, ну, в среднем 5-7 күн буолар. Онон холобура ыарыын төһө ыараханыттан тутулуктаах. Холобура чэпчэки ыарыы буллаҕына 3-5 күн иһиллиэн сөп. Ортото 5-7 күн. Онтон холобура туора ыарахан ыарыынан ыалдьар буллаххына ол сроктарын уһаан биэрэллэр. Сөп. Онтон хайаатар даҕаны хайа баҕар түгэҥҥэ антибиотигы биһиги хайаатар даҕаны быраас анаабытын кэннэ биирдэ иһиэхтээх буолахпыт. Быраас анаабытын кэннэ биирдэ срогун тутуһуохтааххыт. Холобура эрдэ бүтэрэр эмиэ үчүгэй оһох. Быраас примерно төһө бириэмэ наадатын диэн билэн ол срокканы булла дии. Ол ону тутуһуохтаахтар дьоннор. Эрдэ бүтэриэхтаахтар уонна хойутуохтаахтар. Эрдэ холобура били маннык тохтотон кэбиһэр иэн түгэннэр эмиэ баар буолааччылар дии. Аны түгэннэр бааллар. Ол оннук буоллаҕына холобура киһи ол ыарыытын хитэрэ эмтээбэккэ төттөрү кубулуйан таххан сөп. Ол иһин быраас хайдах эппитинэн толоруохтаах. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиги бу антимикробная резистентность диэн бу утары охсуһуу нэдиэлэтигэр анан кэпсэтэлэрбит биһиэхэ республикатааҕы кистэмэлдээх балыыһаттан клиническэй фармаколог быраас, уонна терапевт быраас кэлэн олороллор. Онон эһиги долгутар ыйытыыларгытын эмиэ биһиэхэ суруйан кэлиэххитин сөп. 8914 279 22 62. Онтон антибиотиктары сотору-сотору туттубат гына диэххэ дуу хайдах уопсайынан хайдах биһи доруобуйабытын көрүнүөхтээхпитий? Эн быраас быһыытынан тугу сүбэлиэҥ? Быраас быһыытынан эттэххэ, доруобуйаҕытын көрүнүөххүтүн наада. Туора хроническай ыарыылаах буоллаххытына, антуйгутун хылаайы көрдөрүнэн, анализкытын туттаран, уонна биир өттүнэн үчүгэй диэн ити вакцинация диэн баар сөп. Холобура, киһи иммунитетын түһэрбэт гына организмҥын үөрэтэҥҥин, ол вакцинациянан көмөлөһөҥҥүн ити вторичный бактериальная инфекцияны профилактикалыаххын сөп. Именно ол противовирусная инфекция бактериальныйга кубулубатын курдук. Уонна здоровый образ жизни хроническай ыарыылаах дьоннор эппитим курдук ити холобура тыҥа ыарыылаах эн дьоннор табахтарын барыахтарын наада. Уонна саахардаах дьоннор холобура сахарный диабет иммунитеты кыччатар. Ол иһин саахардарын көрүнэн үчүгдүк диеталарын тутуһан эмтэниэхтэрин наада. Сөп. Эльвира Степановна, эмиэ көрөөччүлэрбитигэр туох ханнык сүбэлэргин биэриэҥ этэй? Тон ыарыйдахытына эбэһээт поликлиникаҕа тиийэн эбэтэр ыраах олорор буоллахына фельдшерскай пунктаргытыгар тиийэн олох медиктарга обращайся гыныаххытын наада быраастарга, фельдшердарга. Уонна анаммыт эмтэр дозаларын, курскутун полностью иһиэххитин наада. Сөп. Уонна бүгүн кэлэн биһиэхэ бу олус устук тиэмэҕэ диэххэ, миэхэ бэйэбэр эмиэ өйдөммөт түгэннэр бааллар этэ. Сиһилии быһаарбыккытыгар, сэһэргээбиккитигэр махтанабыт. Көрөөччүлэрбит эмиэ бэйэлэрэр туора туһалаах ылыммыттара буол диэн эрэниэххэйиҥ. Үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Махтал көрсүөххэ диэри. Нефроклиника открыла свои двери для пациентов в августе 2023 года. Гемодиализное отделение нефроклиники в городе Нюрба оказывает медицинскую помощь населению Нюрбинского, Сунтарского, Верхневилюйского районов. Открытие центра вдали от столицы Якутии в 900 километров не просто важное, но и жизненно необходимое событие. Труд целой команды неравнодушных людей, которые душой болеют за жизнь и здоровье пациентов. Наша клиника позиционирует себя как межрайонный диализный центр нефрологический. Кроме процедуры диализа в нашем центре проводится консультация, совершенно бесплатная консультация врача-нефролога. Состоит на учете на сегодня более 70 человек уже с 4-5 стадией заболевания почек, у которых мы на основании наших консультаций, наблюдений диспансерного продлеваем жизнь без диализа. Ранее реанимационным больным районной больницы, которым по жизненным показаниям была необходима процедура гемодиализа, приходилось вызывать санрейс. На сегодня высокотехнологичная процедура проводится в нефроклинике. Медиками клиники уже спасены десятки жизней. Для продления жизни гемодиализом больным людям приходилось, оставив семью, родные стены, выезжать в столицу республики, доступность которого на автотранспорте составляет 14 часов. Ведь это огромный социальный стресс. Мы сегодня достигли высокой удовлетворенности пациентов и видим, насколько для народа важно получать лечение вблизи от дома. Клиника здесь открыли, это нам очень удобно, намного дешевле ездить. И мне здесь удобно, приезжаю часто, работники персонала очень добродушные, внимательные. Все очень хорошо, все удобно. Студиям ыалдьытын билиһиннэрэбин биһиэхэ ыалдьытты кэллэ Марфа Николаевна Бурцева, нефролог, педиатр быраас, Ньурба куоратыгар Бүлүү бөлөх улуустарга диализ киинин салайааччыта, Тулуур коммерческай суох тэрилтэ олохтооччута. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Марфа Николаевна бүгүн кэпсэтибит темэтин иһиттиҥ. Упсанын бу бэйэ эмтэнии тугунан кутталлааҕый? Точолаан бу бүөр бүөргэ сыһаннаан кэпсэттэхпитинэ, бүөргэ дьайар, бүөргэ охсор эмтэрдэннэр эмиэ бааллар дии. Оннук сөпкө этэҕит. Бу бэйэни бэйэ быраас сүбэтэ уох дьиэҕэ олорон этэргэ дылы бырааска обращайся гыммакка этэргэ дылы аптечкаҕа Бэйэм тиэкэ. бэйэм тиэкэтэ аптечкаҕа дьиэҕэ обычно эмп бар буолар да дьэ бу эм бу урук ааспытка манан эмтэммитим хас эрэ сыллаата маннык ыалдьыбытым диэн холобура эмтэнэ сылдьар табыллыбат. Поскольку биһиги илиибитинэн ыламмыт айахпытыгар уган ыйыстыбыппыт барыта бүөрбүтүнэн, быарбытынан, ис органмытынан барытынан тахсарда. Онон улахан тугун оттон дьайыыта бу быарга уонна бүөргэ охсор буолаайды да. Аны туран нефротоксичнай диэн бу бүөр бырааһын быһыытынан нефротоксичнай диэн аата бүөргэ куһаҕаннык дьайар эмтэр диэн бааллар. Бу эмтэриҥ неспецифические противовоспалительные. Дьэ бу эми биһиги туохпут эрэ ыарыйдаҕына, холор киһи аптека сылдьан иһиттэҕинэ төбөм ыалдьар тугу иһиэхпин сөбүй, сиһим ыалдьар, иһим ыалдьар, атаҕым ыалдьар да тугу эмиэхпин иһиэхпин сөбүй диэн ыланнар эмтикэлэнэ сылдьар дьоннор бааллар. Бу эбиһээт биһиги практикабытыгар нефрологтар быраас бу мин холобура нефролог быраас быһыытынан бүөр бырааһын быһыытынан эттэхпинэ бу эм дьайыытыттан бүөрдэрэ аккаастаабыт дьоннор эмиэ бааллар. Бүөрдэрин үлэтэ тохтуур, бүөр инньэ гынан диализка киирэллэр. Ити ханнык эмтэртэн холобура боростуой эттэххэ? Неспецифические противовоспалительные диэн ол аата ыарыыны уҕарытар, кылгас кэмҥэ биричиинэтин билбэккэ холоро да киһи тугу эрэ ыалдьар буоллаҕына ыалдьар диэн тугуй бу киһи организма сигнал биэрэр буолла дии бу манан манан тэһэ хайыта тыытан ыалдьар да ону баран аптекаттан холобура ыарыыны уоратар ыарыыны намтатар кылгас Хаптатар эмтэр диэн. Да, хап Ыарыыны намтатар эмтэр. намтатар аха намтатар эмтэринэн өр сылларга оннук эмтэнэ сылдьыа суохтааххын эбиһээт биричиинэтин булан бырааска сылдьан обследование баран хаан аналиһын туттаран, УЗИ оҥотторон да бу тугум тоҕо иһим ыалдьарый, тоҕо төбөм ыалдьарый, тоҕо сиһим ыалдьарый да. Антаран атын өссө атын туохтан эттэххэ холобура бу сүһүөх ыарыытыттан эмтэнэр уһун кэмҥэ эмтэнэр дьоннор эмиэ бүөрдэрин көрдөрүөхтэрин наада да бу нефротоксичнай эмтэр буолаллар аан туран холобура Бу чокуруутун биһи этэрбит били нефрологтар этэрбитинэн сахарный диабеттаахтар да үрдүк хаан баттааһыннаахтар эмиэ сыыһа-халты эмтэннэхтэринэ или бэтэр бу эмтэрин хонтуруола суох иһэр буоллахтарына хаһыан эрэ хас эрэ сыллааҕыта эндокринологка сылдьаннар инсулин анаппыттар, саахары түһэрэр эми анаппыттар, онтуйдарын оннук хонтуруоламмакка иһэр сылдьар дьоннор бааллар. Ан туран давлениетын эмтэнэр дьоннор эмиэ бу холоро приемҥа кэллэхтэринэ хаһан эрэ анаабыт эмтэрин эмиэ иһэлдьаллар но холоро күнүс кэлэллэр приемҥа сарсыарда эмпитин испиппит дьилэр күнүс үс чааска кэллэхтэринэ давлениелара үрдүк буолар ол аата бу эм эйиэхэ көмөлөспөт диэн быыбат оҥоруохха сөптөөх холобура дозата подобраннай эйиэхэ туһалыыр эмп буолар буоллаҕына күн күн 12 чаас холоро тиийиэхтээх күн устата дьэ. Күн устата тиийиэхтээх. Ол иһин киһи дабыланньалаах киһи сарсыарда бэрэбиэркэлэниэхтээх, күнүс бэрэбиэркэлэниэхтээх, киэһэ бэрэбиэркэлэниэхтээх. Инньэ гынан биһи дневник артериального давления диэн көрдүүбүт. Ан туран бу мин төрөппүттэргэ туһаайан этиэм этэ. Холобура, оҕолору температуралаатылар даҕаны антибиотигынан эмтиир дьоннор бааллар. Бу температура билигин вирус кэмигэр да, бу билигин карантиҥҥа хабыллан эрэллэр сорох оскуолалар холобура да кылааһынан. Бу бириэмэҕэ вирус турар бириэмэтигэр антибиотигынан эмтиир табыллыбат. Антибиотигынан хаһан киһи эмтээн саҕалыахтааҕый диэн вопроска эппиттиир буоллахха, бу температуран 2-3 күн устата вирус буоллаҕына, холобура 2-3 күн устата вирус температураны таһаарар. Температура таххар эмиэ туһалаах холобура да киһи иммунитета үчүгэй буоллаҕына температура тахсар. Ан туран оҕолору, конечно, 39-угар төрдүнүгэр ыла температуратын туппакка оҕолор холоро таттарыахтарын сөп да. Аха, инньэ гынан бу оҕо бэйэтин спецификатынан көрүөххэ наада. Инньэ гынан 2-3 күн тухары температура түспэт буолан, дьэ бу вторичная инфекция киһиэхэ киһи организмыгар носительство диэн баар буолуон сөп. Или эбэтэр иммунитет вторичный ну, иммунодефицитное состояние, да. Оччоҕуна дьэ бу киһи организмыгар киһи олохсуйбут бактериялар бу өрө туруохтарын сөп. Дьэ үчүгэй биһиэхэ условия саҕаланна диэннэр, инньэ гынан ол кэнниттэн дьэ быраас назначенный кэнтэн антибиотик. Күндү көрөччүлэрбит эйгэ доруобуйаан ылахтаһар салҕанар. Бүгүн биһиги антибиотикорезистентность, ол эбэтэр бу эми-тому кээмэйэ суох иһии тугунан охсуулааҕын туһунан кэпсэл олоробут. Биһиэхэ уоннатон бу биллэн турар тымныы күннэр үүннүлэр. Онуоха чуолаан оҕо аймахха бу бүөрү харыстыыр ханнык тэрээһиннэр баалларын эмиэ биһиги салгыы сиһилии истиэхпит. Биһиэхэ Марфа Николаевна Бурцева ыалдьыттыы олорор, нефролог, педиатр быраас, Ньурба куоратыгар Бүлүү бөлөх улуустарга диализ киинин салайааччыта. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Аха, Сэтэгүл. Ити кэпсэтибитигэр тохтоотохпутуна бу холобура биир көрөччүбүт ыйытар. Аха, мин холобура тымныйаары гыннахпына били профилактика быһыытынан эмиэ ханнык эрэ эмтэри иһэр эбит сөп. Ол олор дьайыылара хайдаҕый доруобуйаҕа диэн эмиэ интэриэһиргиир. Эмтэри профилактика быһыытынан киһи иһиэ суохтаах. Биһээт бу бырааска көрдөрөн, симптомнаргын кэпсээн, аны туран антибиотик диэн бүгүн темабыт дии резистентность. Антибиотик диэн бу бактерия киһи организмыгар олохсуйбут бактерия ханнык эрэ антибиотикка чувствительный буолар, ханнык эрэ антибиотикка резистентный буолар. Инньэ гынан холобура ангиналаах буоллаххына, постоянный туорогнойный конъюнктивиттаах, бронхиттаах буоллахпытына да, биһиги мазок из зева, из носа диэни обязательно на микрофлору туттарыахпытын наада. Уонна бу манна микрофлора туох эрэ үүммүт буолар буоллаҕына, бу микрофлорабыт ханнык антибиотикка чувствительнайын эбиһээт бэрэбиэркэлэниэхпитин наада. Ити мин төрөппүттэргэ туһалаан туһаайан этиэхпин баҕарабын сөп. Инньэ гынан бу антибиотик вслепую диибин мин антибиотигынан эмтиир олох охсуулаах буолар. Аны туран бу бактериян организмҥар баар бактериян устойчивый буолан хаалар. Кини, конечно, антибиотигынан эмтэннэҕинэ кистэнэр, аха саһан сытар, онтон дьэ удобный бириэмэ буоллаҕына, дьэ бу эмиэ өрүү өрө өрө күйэн тахсар диэххэ наада үһү. Инньэ гынан чувствительный антибиотигынан бу дозатынан, дозатын подбирайдатан киилэннэн ааҕыллар обязательно. Бу киһи хас ыйааһыннааҕынан ол кини киилитинэн уонна определенный курс лечения буолар сөп. Биһиги холор манна олороммун мин 5 күн, 7 күн диэн эппэппин, аха контроллаан туран киһи антибиотигинэн эмтэниэхтээх. Профилактических дозах антибиотик туу, атын противовоспалительный эмтэри дуу, холоро противовоспалительного ряда аспирин содержащие аспиринового ряда диэн буолар сульфаниламиды бу бүөргэ охсордоох холобура аха аминогликозиды бу мин торговай ааттарын эмпэккэбин бу ряд химическэй составтарын этэбин сөп аха бу балар бу бүөргэ охсолор нефротоксичные диэн буолаллар аны противоопухолевый препараттар эбиһээт киһи бу туох эрэ куһаҕан. Киһи организмыгар клетка үүннэҕинэ онкология ду опухоль буоллаҕына эмтэниэн наада. Между жизнью и смертью вопрос турар буолаайди да. Бу эмтэннэҕинэ эмиэ бүөрүгэр охсуулаах, инньэ гынан бу хроническай ыарыылаахтар бүөр бырааһыгар обязательно бу бүөрбүт хайдах үлэлиирий, бу эмтэнэ сылдьар эмпит бүөрбүтүгэр дьайыылаах ду диэн эбиһээт көрдөрүөхтэрин наада. Ото ханнык баҕар биллэн турар хроническай ыарыылаахтар көрүү кэтинэ сылдьыахтаахтар буоллаа дии. Көрдөрүнэ, кэтинэ сылдьыахтаахтар. Эмиһэр дьоннор. Эмиһэр дьоннор, да. Сөп. Онтон билигин бу ити тымныы күннэр үүннүлэр диэн эттибит, оҕолорбут ортотугар элбэх ангина игин баар. Ити холобура ангинаны эмтээбэккэ аһартахха ханнык органнарга туохха охсон сөбүй? Ангина ханнык ханнык микробунан микробтан ангиналыыртан тутулуктаах холобура да стрептококковая инфекция диэн буоллаҕына золотистый стрептококк бу бактерия олох куһаҕан дьайыылаах холобура кини сүһүөххэ охсуон син сүрэххэ охсуон син приобретенный порок сердца буолаллар уонна бүөргэ охсуон син гломерулонефрит буолаллар да бу ыарыттан инньэ гынан эбиһээт өссө биирдэ хатылаан этиэхпин баҕарабын мазок обязательно из зева и из носа туттарыахха наада. Эбиһээт ханнык флора баарын бирибиркэлэниэххэ наада. Оннуттан бу тымныйыы бириэмэтигэр оҕолору кэтээн көрөн өссө биирдэ этиэхпин баҕарабын температуратыттан тулуктаах 2-3 күн температурата противовируснай препаратка киһи температурата боростуой вирус буолаҕына түһүөр. Онтон дьэ туох эрэ бактериялаах буоллаҕына, иккис бактерия хронический бронхит, тонзиллит, ларингит, деприсоединяйся отит да буолуон син да холобура аха гайморит да буолуон син бу холбостоҕуна киһи конечно де антибиотигинэн эмтэнэр бириэмэ эмиэ бириэмэтэ кэлэр буоллаҕа дии да ону быраас назначениетин эмтэниэххэ наада эп онуттан бу бүөргэ охсуулаах нефротоксичный препараттары диэн эттэхпинэ, бу эмп барыта бүөрүнэн уонна быарынан сайҕанан тахсар. Инньэ гынаҥҥыт холобура бэйэҕитин эмтиэкэлэнэ сылдьыбакка, бу хаһан эрэ хаһан эрэ бу маннык эмиэн аабыттар диэн ылан иһэ сылдьыбакка, эбиһээт көрдөрүөххэ наада. Онуттан түгэнинэн туһанаммын бу биһиги бу Дьокуускайдааҕы клиникабытыгар оҕолору, улахан дьоннору босхо төлөбүрэ суох МС полиһынан босхо көрөбүт. Бор босхо? Бор босхо көрөбүт. Направлениелаах поликлиникаҕыттан направлениелаах анализтаргытын, УЗИларгытын илдьэ кэлэҥҥит көрдөрүөххүтүн син предварительный запиһынан запистанар телефоҥҥут 8 914 116 618 48. Биһиэхэ төлөпүөннээн кэлэҥҥит көрдөрүөххүтүн сөп. Омугу сиһинэн барыта босхо дии? Омугу сиһинэн босхо. Сөп. Онто холобура били маннык ити атах тоҥноҕуна эн били көбөн кэлэр дебит да ангина. Ол төһө оруннаай холобура ол да экке хааҥҥа саһан олорор бактериялар көбөн кэлэллэр дуу эбэтэр тастан холбоһоллор хайдах болар? Тастан да холбоһуохтарын син Этэргэ дылы, бу бактерияттан ити бу мин иннибинээҕи кэпсээччилэр этилэр дии бактерия араастаах буолар. Бактерия диэн баар, грибки диэн баар да, холобура, простейшие диэн баар, барыта араастаах буолар. Онон киһи хроническай ыарыытыттан тулуктаах уонна бэйэтин состояниеттан киһи организма уопсайынан иммунитета бу бактерияны кытта охсуһар туруктаах. Инньэ гынан кини хроническай ыарыылаах эрэ буоллаҕына, холобура, ол атаҕа тоҥноҕуна тымныйыыта көбөр. Ханан эрэ хроническай ыарыыта көбөр буолаа дии да. Биһиэхэ холобура бу нефрологтарга бу циститтаран пилонефриттаан кэлэллэр, циститтаан кэлэллэр да, онтон урологка ыытабыт биһи тохтубут назначайдыыбыт. Бу холобура иигэр эмиэ бактериялаах буолан сөп. Иик аналиһыгар бактериялаах буолан биһи опять же бу микрофлоратын баһаартара ыытабыт. Уонна то микрофлораах буолана эмноже эмиэ чувствительный антибиотигынан эмтиэххэ наада. Ииктэн ииккэ эмиэ бактерия баар буолан сөп. Аны бу нефрологическай уонна туох урологическай эрэ ыарыы буолбакка, гинекологическай ыарыыттан гинекологтарга эмиэ холобура мазок туттарыахха наада, эмиэ микрофлораны быһааттарыахха наада. В общем, бырааһа суох бэйэни эмтэнии сылдьыахтааххын. Биһи холобура хайдах били э ааспыкка маннык ыалдьыбытым, маннык сибикилэрдээх этэ. Ол ол эмим тобоҕо баар эбит. Онон халга эмтэниэм диэн били. Хадырандык эмиэ баар булааччы же. Ити чоно олус сыыһа болар. Олус сыыһа болар. Олус сыыһа болар хаһан эрэ хасыры сыллаахха ханнык эрэ эминэн эмтэнэн баран билигин эмиэ ол туһалыыр диэн то баҕар кимиэхэ эрэ туһалыыра буолуо, но в большинстве случаев оннук туһалаабат. Киһи организма күн аайы этэргэ дылы биһиги улаатабыт, сааһырабыт, элэйэбит, оннооҕор тимир элэйэр диэхпин баҕарабын сөп да. Инньэ гынан биһиги ис турукпут эмиэ уларыйар буоллаҕа дии да. Инньэ гынан эбиһээт көрдөрүнүөххэ наада, эбиһээт анализ туттаран бу дьэ туохтан мин маннык состояниеланым диэн вопроска эппиттиир буолахха анализпыт түмүгэ обследованиебыт түбүгүнэн эмтэниэххэ наада. Онтон холобура диэн оҕолорго чуолаан оҕоймакка нефролог бырааска сылга хаста көрдөрөр ордугуй? Уонна ханнык чинчиилэри туттараллар ордугуй оҕолорбут? Оҕолор бүөрдэрин көрдөрүөхтэрин баҕардахтарына иик анализтаах, хаан анализтаах, УЗИлаах буоллахтарына УЗИлаах кэлэллэр. Бу киһи бүөр ыарыыта үрдүк ыарахан сыаналаах обследованиены эрэйбэт, этэргэ дылы иик аналиһынан, хаан аналиһынан биллэр. Онтон, конечно, диспансернай учуокка турар буоллахтарына, дьэ нефролог быраасты биһи көрөммүт ханнык ыарыыттан хайдах кини состояниетыттан уже ыҥыран көрдөрөбүт диспансернай учуокка ыллахпытына сыл аҥаарыгар минимальный сыл аҥаарыгар биирдэ сылдьыахха син. А так биһиги доруобуйабыт харыстабылын үлэһиттэрэ, холобура биһиги поликлиникаларга, бюджетный государственный поликлиникаларга сылайа диспансеризация болар. Бу диспансеризацияны тумна хүүрүһэ дьымыахха наада. Эбиһээт поликлиникаҕа сылайықсын, бу түрдүн саас кэнтэн сылаахсын киһи анализ туттарыахтаах. Ан туран ханаан көрдөхө бу эмире буолбатах, эмтэн бүөргэ охсооһун диэн буолбатах. Бу бүөрбүт таһынан быардаахпыт, сүрэхтээхпит, эппит хааммыт, испит органа бүтүннүүтэ бу сыыһа-халты аһааһынтан, сыыһа-халты эмтэнээһинтэн барытыттан тутулуктаах. Инньэ гынаммыт бу сылы быһа биһи хайдах олордубут диэн боппуруоска эмтиир буол эппиэттэһэр буоллахпытына биһиги диспансеризация барыахтаахпыт. Оннук баабыллаа дии. Сүбэ кэлиҥҥи сылларга олуһун өйдүүр буоллубут. Быраастар кэлэн быһаран биэрэҕит, сэһэргиигит, ити олус туһалаах. Күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ эми сөпкө, эми тому кээмэйэ суох иһии тугунан кутталлааҕый диэн тиэмэҕэ сэһэргэһэ олоробут уонна бу оҕо аймахха чуолаан бүөрү харыстыыр, кинилэр бүөрдэрин кэтээн көрөрбүтүгэр эмиэ сүбэлэр, сүбэлии олорор Марфа Николаевна Бурцева, нефролог, педиатр быраас, Ньурба куоратыгар Бүлүү бөлөх улуустарга диализнай киин төрүттээччитэ уонна тулуур коммерческай суох тэрилтэ олохтооччута. Көрөөччүлэрбиттэн ыйытыы баар дуо? Аха, аадырыс ыйыппыттар, инньэ көһүннэ, күөх экраммытыгар көстөн көһүннэ. Бүөрдэригэр таастаах дьоннор аһаа быйыппыттар эбит. Бүөрдэригэр таастаах дьоҥҥо чуолаан эн туох ханнык сүбэлэри этиэҥ этэй? Бүөрдэригэр таастаах буоллахтарына эбиһээт кэлэннэр анализтарын, УЗИларын бүөрдэрин тааһын размера төһөтүттэн тутулуктаах. Бу бүөрү эминэн түһэриэххэ син суурайан, или эбэтэр улахан таас буоллаҕына лазерная липотрепсия диэн бар. Инньэ гынан бу киһи бүөрэ таастаах буоллаҕына бу тааһа миграциялыан сөп, бу бүөрүттэн мочеточнигар киириэн сөп. Мочеточник определенный туохтаах буолар маннык просвет, анатомическай просвета 8-9 миллиметр. Онно кини баппат буоллаҕына бу бүөр тааһа мочеточнигар киирэн иигин таһаарбакка бүөлээн кэбиһиэн сөп. Бу бүөлээтэҕинэ бу бүөр иһэр размерыгар улаатар, оччоҕуна ыарыы үөскүүр почечные колики диэн киһиэхэ киһи тулуйбат ыарыыта буолар. Аан туругар бүөрүгэр таастаах буолана бу киһи иигин дьүһүнэ уларыйан сөп. Игэ кыһыл буолуон сөп, холобура таахамсыыр буоллаҕа дии. Таас буолуон иннинэ бүөргэ туус үөскүүр. Ону бу киһи сыл аайы анализ туттарар буоллаҕына, иигэр туустаах буоллаҕына, уже диетатын тутуһан, диета диэтэххэ дьоннор атыннык истилэр, хөбүрүс истибэттэр, оччоҕуна олох тугу да аһаабаппыт дуо диэн буолар. Оннук диэн буолбатах киһи бүөрүгэр таас үөскээбэт гына аһы аһыы сылдьыахтаах. Биһи холобура тибилигин приемга кэллэхтэринэ этэбин, эр дьоннор кэллэхтэринэ, иһи массыынаҕытын куһаҕан бензининэн заправкалаабаккыт дии, массыынаҕытын харыстыгыт дии диибин. Аннык онтон бэйэҕит доруобуйаҕытын тоҕо харыстаабаккытый, бэйэҕит заправкаҕытын тоҕо. таптаабыт аскытынан холоро ол же коланнан, фантаннан да туохтуутуй заправкаланаатый да аха сөп инне диэтэхпинэ олохумах гыналлар уонна сразу өйдүүллэр дьэ үчүгэйдик качественно бэйэбитин заправкаланыахпытын наада эбит диэн онуттан таас үөскүүрэ таас үөскүүрэ диэн туох бу биһиги сахалар итии үүттээх чэйи сөбүлээн иһэбит да дьон туойбун истэхпинэ диэн кириэдиэр буолар. Инньэ гынан биир да грамм кылыгыр ууну испэт дьоннор эмиэ баар буолаллар. Бу ууну испэт буоллахтарына, бу биһиги аһаабыт аспыт, эмтэммит эмпит барыта сайҕанан тахсарыгар уу көмөлөһөр. Уу формулата H2O, водород уонна кислород диэн этэбин. Инньэ гынан киһи кылыгыр ууну эбиһээт иһиэхтээх на килограмм веса бу биһи үөрэх этиитинэн 30 миллилитров на килограмм веса в сутки. Дьэ бырастыы гынан нууччалыы сахалыы саҥарарбар аха инньэ гынан 30 миллилитры биһи 70 киилэ буоллаххына отукка төгүллүүгүн ол аата 2 киилэттэн тахсыны эбиһээт кылыгырууну киһиэхтээх. Чоҕуна бу өргүтүгэр таас үөскээбэт диэххэ Чүдүкэттик. Сөп, Марфа Николаевна бүгүн биһиэхэ сэһэргээбиккэр махтанабыт. Сахалыы үчүгэй баһарын кэпсэйин. Көрөөччүлэрбит бэйэлэрэ эмиэ туһалааҕы ылыммыттара буолуо. Үлэҕэ истиилэри баҕарабыт. Өссө да көрсөххө диэри. Эһиэхэ махтал. Билигин медицина сонуннарын сэһэргиибит. Саха сиригэр икки аҥаар тыһыынча кэриҥэ анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар медицина көмөтө оҥоһулунна. Ол иһигэр амбулаторно 1824 буойуҥҥа, стационар условиятыгар 659 киһиэхэ, медицина реабилитациятын 279 буойун, ол иһигэр психотерапия көмөтүн эмиэ 571 байыаннай ылла диэн Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын социальнай ситимҥэ официальнай страницата суруйар. Регионнар ол иһигэр Саха сирэ саахар диабетын охсуһууга бу сыл бүтүөр диэри эбии отуттан тахса мөлүйүөн солкуобай ылыаҕа. Республика федеральнай бюджетыттан тыа сирин уонна балыыһаларын саха диабетын саахар диабетын диагностикалыыр мед оборудованиенын хааччыйыыга уонна эбии ситэрэн хааччыйыыга туһуланыаҕа диэн Саха информационнай агентство иһитиннэрэр. Маны сэргэ оҕо аймаҕы уонна ийэ буолаары сылдьааччыларга эмиэ глюкоза таһымын быыстала суох кэтиир портативнай системанан хааччыйыы оҥоһуллуоҕа. Тыа сиригэр медицина тэрилтэлэригэр гликированный гемоглобин анализатордара эмиэ ылыллыахтара. Сэтинньи 2-16 күннэригэр мобильнай быраастар биригээдэлэрэ Муома оройуонугар оҕолор доруобуйаларын көрдүлэр. Бу биригээдэ састаабыгар оҕо аймах травматологиятын уонна ортопедиятын Генрих Турнер аатынан медицина национальнай чинчийэр киинин бырааһа Махмуд Пазнович үлэлээтэ. Санкт-Петербургтан кэлбит быраас 300-тэн тахса консультацияны уонна профкөрүүлэри оҥордо. Пациеннар травматология, ортопедия чааһынан диагностикалыыр чинчийиилэри салгыы эмтэнэргэ рекомендациялары ыллылар. Салгыы студиям ыалдьытын билиһиннэрэбин. Ол курдук бу киһи олоҕор саамай кэрэ кэрчик кэмҥэ устудьуон сааһыгар успуорду бэйэтигэр ситиһии үрдэл оҥостон сөп. Онон биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Александр Викторович Черкашин физическэй иитии уонна студенческай спорт сайдыытын киинин салайааччыта. Аха, үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Александр Викторович, дьэ бу чахчы бу устудьуон спорда олус улахан төһүү болар дии биһи чаппытыгар. Холобура бу тугу биэрэр ыччакка диэн онтон саҕалыахпын баарым. Тугу биэрэр диэн. Именно тугу биэрэр диэн эттэххинэ биһиэхэ бу Хотугулуу Илиҥҥи федеральный Илиҥҥи федеральный университетка биһи сүүрбэччэ лига көрүҥҥэ кыттабыт. Россиятааҕы студенческай спортивный союзка. Бу соторутааҕыта биһиэхэ бу ааспыт нэдиэлэҕэ большой футбол ааспыта, улахан футбол. Онно биһиэхэттэн Санкт-Петербургтан Горный университет, Московский экономический институт уонна Луганскай Народнай Республикаттан ДонГТИ диэн университет кэлэн кыттан барбыттара. Уонна бэйэбит СУФУ хамаандата кытынна большой футболга. Бу именно высший дивизион буолла. Итинник Саха сиригэр, например, итинник высший дивизион бастакытын ааста. Урут биһиэхэ Саха сиригэр мини-футбол эрэ уонна футзал эрэ хайдан турар. Ити ити тугар иде стереотибын уларытан биэрдибит диэхпин сайыннаран биэрдибит. Оны ити чиҥэтэн туган эттэхпинэ ити Российский футбольный союз биһиэхэ улахан өҥөнү оҥордо. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги билигин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн хайаатар даҕаны салгыахпыт. Эйгэ доруобуйа таһаарта салҕанар. Студенческай спорт бу массовай спорт, оны үрдүктэн үрдүк ситиһии спордун оҥкула буолар диэн өйдөбүл баар. Кини оннук сайдар. Биһиэхэ бүгүн Александр Викторович Черкашин физическэй иитии уонна студенческай спорт сайдыытын киинин салайааччыта, Саха Республикатын студеннарын спортивнай союзтарын бэрэссэдээтэлэ, Арассыыйатааҕы союз экспертнэй сэбиэтин чилиэнэ ыалдьытыылар. Александр Викторович, дьэ бу Устудьуонческай спорт биһиги республикабытыгар билигин ханнык хайдах таһымҥа сылдьарый, хайдах сайдан иһэрий? Онтон биһиэхэ студенческий спорт бэйэбит отон ректорбыт Анатолий Николаевич көмөтүнэн, уонна бэйэбит уонна Министерство физической культуры и спорта Леонид Николаевич көмөтүнэн биһи студенческий спортпут Дальний Востокка бастакы миэстэ сылдьар. Тоҕо диэтэргин биһи сүрбэччи араас лига көрүҥнэри кыттабыт. Онно таһынан эттэххинэ игровойга эмиэ волейбол, баскетбол, футбол. Итиннэ сыала биир хамаанданы үбэ биэс оҕону высший футболга ыытарга бэйэтэ ити хаччытыгар затратный хос диэн Билин бу кэлэн да туспа ситиһии уонна ити хөпкө хаччыны үбэ хапчыны хөпкө туттааһын диэн болар. Ити раз граннар уонна фондалар хаччыларын кыттаммыт. Оннотон бу кэлэр нэдиэлэҕэ биһи большой футболга бараллар кытталлар, Махачкалаҕа бардылар. Онно да онно үбэ биэс оҕо барар тренерин кытта Сергей Павлович Скрябини кытта. Уонна бу студенческая волейбольная ассоциация бараллар, Москваҕа эмиэ кытталлар. Ити уонна баскетболга суперфинал студенческий. Онон быйылгы, например, улахан мероприятиеларбыт диэн туох буолла? Чемпионат России по спортивной борьбе ыппыппыт, бу маайга итиннэ үс көрүҥүнэн ыппыппыт, ити көҥүл тустуу, греко-римскэй уонна кыргыттар тустуулара. Онтуппутун буллаҕына ким аатыгар хайаппыт памяти первого нашего президента Михаила Ефимовича Николаева. Онон туппут ата хаамай интэриэһинэй диэн туох команднай Биһигини ол кыайаммыт командабын төрдүс сыл кубокпытын кыайбыппыт. Субуруччу. Итиннэ хаамайыттан тустуктарга истиилэригэр, например, хаамай соперниктарбыт итиннэ Дагестаннар буоллар. Дагестанский государственный университет олору кытта хадыры таары түһэн маннык кыайса. Төрдүс сылбытын хуруччу кыайдыбыт. Алыс үчүгэй көрдөрүү. Ага, онтон ол төрдүс сыл оказывается Михаил Герасимович Мамишвили этэринэн Федерация президент маннык случай бастакы буолла дии, түөрт суох бүрүччү Сиенскэй кубок кыайар диэн. Ол иһин кубокпыт, улахан кубокпыт бэйэбит университеппыта хаалла. Онтон биһи арыйда максималистарбыт түөрт цифры үчүгэй, биэс цифры дөссө үчүгэй диэн буола-буола быһытынан бэһис төгүлбүтүн Санкт-Петербурга буолуохтаах. Апрельга, онтон бэһис сылбытын Төгүрүк биэс сыл оҥор. Вот, бэһис сылбытын хобуруччу кыайарга я настройкалана үлэ бара тура диэн этэбин. Сөп. Онтон бу уопсайынан бу студенческай спорт диэн эмиэ туспа бэйэтэ олох улахан өйдөбүл буолла дии. Кини туох уратылаай? Холобур бу любительскай спорттан, профессиональный спорттан уратылаах диэхпин. То студенческий спорт мен ханаабар хааммыт туох бэйэтэ туох да семья диэн этиэхпин сөп. Итиннэ именно ол күрэхтэһиир буолбакка биһи студеннар сири дойдуна баран көрөллөр, атын университеттары көрөллөр, сири дойдуна бу мин студеннары кытта ити как представитель быраадьаммын элбэх оҕо например, бастакытын самолеккаларын көтөр, сири дойдуну көрөр. Уонна бу дьоннор, например, кэлэн ардырын да булаллар диэхпин сөп, ити кистэлэҥ буотах, уонна оттон даже обмен студентом буолар. Хорох университет, биһэбээбит университет оҕолорбут атын бакалавриаты бүтэрэн манна магистратура эмиэ көһөттөрөбүт. Мен как студенческий спорт экспертный совет быһыытынан оннук өҥөлөөхпүн диэн этэбин. Сайдан сайдаллар. Сайдаллар, үүнэллэр. Оннуттан кинилэр үйэс тоқой суйан буолбатта былайы. Ол дьонно кинилэргэ хаамай киһиэхэ хаамай үчүгэй диэн студенческий олох кэмэ. Оны ити айаннаабыттара күрэхтэспиттэрэ кыйы хоту диэн дөссө ити иккис туох хаалар. Онто ити айаннаабыттара үйэхас тухары кэпсии дьахтара. Өйдөбүл болан Өйдөбүл оҕолоругар, сиэннэригэр диэтэбит. Ото бэйэбит как этэбитин как руководитель быһытын этэбитигэр бэйэбит инники кэскилэрбитигэр наследие хаалларабыт диэн этэбит. Ити бэйэлэри билбэттэринэн сайда сылдьаллар. Оннук буоллаа. Духовно, нравственно, ментально. Народтар доҕордоһуулара таатар. Бары түнэн эргиччи буолла. Бары түнэн эргиччи. Онотон бу биллэн турар чөл, чэгиэн буоларга олус улахан биһиэхэ билигин республикатыгар араас стадион араах элбэх, хасардаттан сүүрүөххэ да дьарык спорт көрүҥэ олус элбэх дии. Бары кыах баар диэххэ студеннарбытыгар, ыччаппытыгар. Онон кинилэр оттон дьарыктаныахтарын эрэ наада, чөл олохтоох буолуохтарын наада. Ол хаамай сүрүн Оннук Онотон көрөөччүлэрбитигэр бу дьэ спортка көҕүлүүр, ыччаты спортка тардар. гына туох ыҥырыыны этиэҥ этэй? Антон мен хаамыт бэйэм үөрэнээччилэрбэр этиэхпин сөп, үлэһиттэрбэр таһаама главное тон спорт, чөл олох, чэгиэн турук, ыраас санаа. Ити хаамай туох, ити тугу тутуһабыт. Самый сүрүн. Самый сүрүн туох. Олох оҥкул болар булла. Да, олох. Спорт, чөл олох, чэгиэн санаа, ыраас санаа диэн этэ. Сайдыылаах, ситиһиилээх, доруобай. Доруобай буолаллар. Дьон иитиллэн тахсарыгар. Иитэн тахалларыгар. Сөп. Александр Викторович бүгүн кэлэн биһиэхэ бу сэһэргээбиккэр олус кэрэхсэбиллээх ити хаартыскалары көрдүбүт. Бу чахчы студенческай спорт диэн олус даҕаны сырдыкка кэрэҕэ сирдиир, угуйар биир хайысха буоларын биһи көрөн итэҕэйдибит. Онон үлэҕитигэр өссө үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Ыччаппыт өссө даҕаны спортка кэлэ турдуннар, сайда турдуннар. Көрсөххө диэри. Махтал. Махтал. Оказывается, что приятные ощущения, которые мы испытываем, предаваясь пагубным привычкам, можно получать и другим способом, ведя здоровый образ жизни. Человек радуется жизни и получает удовольствие, когда у него отсутствует усталость, тяжесть от переедания, если у него нормальный сон, приятный цвет лица и легкость в теле от хорошей физической формы. Однако у каждого человека могут быть свои потенциальные или уже существующие проблемы со здоровьем. Кому-то достаточно ограничить себя в еде и увеличить физическую нагрузку, а кому-то показана специальная диета и особенные упражнения. Как научиться получать здоровое удовольствие и как определить свои риски? Для этого следует обратиться в Центр здоровья, в котором можно пройти осмотр и получить необходимые рекомендации по здоровому образу жизни. Или в поликлинику, где один раз в три года можно пройти полноценную диспансеризацию. Диспансеризация представляет собой ряд скринингов по заболеваниям различной направленности – сердечно-сосудистым, онкологическим, сахарному диабету и другим. Она позволяет рассчитать ваш индивидуальный сердечно-сосудистый риск, а также другие риски на ближайшие 10 лет. Если выявлено заболевание или склонность к нему, пациент берется под контроль участковым терапевтом, который помогает ему минимизировать риски и взять заболевание под контроль. Каждый россиянин имеет право обращаться за консультацией относительно своего здоровья и регулярно проходить диспансеризацию. Особо следует отметить, что государство предоставляет ему все это бесплатно. Для этих целей в стране существует около 800 центров здоровья и 3700 отделений и кабинетов медицинской профилактики в поликлиниках. Хотя 60% россиян и считают, что следят за своим питанием, однако каждый пятый не задумывается над тем, что есть. И только 7% придерживаются рациона здорового питания. Сбалансированный рацион должен состоять из белка, жиров и углеводов в достаточном количестве. Отдавайте предпочтение сезонным овощам. Употребляйте фрукты в качестве десерта и перекуса. Ограничьте сладкую выпечку. Исключите из рациона переработанные продукты. Избегайте употребления сладких напитков. Минздрав утверждает, ты сильнее, когда знаешь, что ешь. Күндү көрөчүбүт эйгэ доруобуйа таһаарыта салҕанар. Уйулҕа туруга уонна доруобуйа бу быстыспат ситимнээхтэр. Биһиэхэ сэһэргии кэллэ Александра Егоровна Ушницкая, общественный тренер, психолог, педагог, педагогика билимин кандидата. Үтө күннэн. Үтө күннэн. Александра Егоровна, дьэ бу ис туругу бөҕөргөтүүгэ, точулан бэйэни иһиллэнэргэ, бу хамсаныылар, эрчиллиилэр тоҕо олус улахан оруоллаахтарый? Оттон киһи уопсайынан биһиги билигин наһаа маннык түргэн тэтимнээх олоххо олоробут. Наһаа элбэх информацияны ылабыт, араас турукка киирэбит уонна олоххо уларыйыы киһиэхэ сабыдыал тас эйгэттэн наһаа улахан. Урукку да кэмҥэ билигин буолла өссө оннук сабыдыал элбээтэ. Ол иһин киһи бэйэтин ис туругун көрүнэр, хонтуруолланар уонна бу сорох кэмҥэ бэйэтин сатаан бэйэтин кытта үлэлэһэр, уоскутунар, тэтимин арыый түргэтэтэр, намыратар гына үлэлэһэр буоллаҕына доруобуйан туруга кырдьык онтон тутулуктаах тоҕо диэтэххэ бу хаанын эргиирэ бэйэн бу сүрэҕин үлэтэ ньиэрбинэй систиэмэн барыта оттон мэйиигиттэн өйгүттэн санааҕыттан сыалан бу туох баар бэйэн туруккуттан тутулуктаах буоллаҕа диэбэт да. Онон оттон киһи уйулҕата диэн наһаа чараас, наһаа чычаас, киһи маннык кыраттан да үөрэргэ аналлаах. Онон дьэ Күҥҥүн хайдах саҕалаабыккыттан бу хайдах тэтимнээх күн барара уонна хайдах туруктаах сылдьарын ол бэйэҕиттэн наһаа бэйэҕэр ураты суолталаах сөп. Онон дьэ этээччилэр дии сарсыарда уһуктаат даҕаны эн тугу саныыгын диэн. Уонна ол санаабыт ситимгиттэн күнүн саҕаланар диэн. Онон дьэ миэхэ сарсыарда зэрээккэди кэлэр дьоннор уһуктаат даҕаны олор зэрээккэбитин аһаныыбыт атыны барытын умнан иһэбит дииллэр сөп. Онон чаас аҥара ол турукка киирэллэр, тугу саныылларыттан тэйэ түһэллэр, эттэрэ-хааннара кырдьык үөрэн-көтөн тыынан киирэн барар. Уонна оннук туруктаах кырдьык үлэ күнүн оннук туруктаах сылдьаллар эбит, оннук туруктаах түмүктүүллэр. Онон дьэ ити хамсаныы. Хайдах саҕалыыгын? Хамсаныы тугу саныыргыттан эмиэ. Тугу саныыргыттан айга наар былай. Оннуттан киһи бэйэтин наар үчүгэйгэ кэрэҕэ тардыһарга эккинэн хааҥҥынан эрэ буолбакка өйгүнэн санааҕынан кыттүрлэһэр буоллаххына бэйэҕэр наһаа көмөлөөхкүн. Биллэн турар оттон хаамай киһиэхэ суолталаах олоххо доруобуйа буоллаҕа дии. Оннук. Ити бүгүҥҥү кэпсэтиини мин наһаа сэргээн иһиттим бүгүн студияҕа да кэлбитимэ. Уонна олох экраҥҥа тугу да көтүппэккэ истибит киһи диэн наһаа сэргээтим. Ордук ити бүөр ыарыытын туһунан сэргээтим. Тоҕо этэххэ бэйэм урукку сылларга бүөрбэр таастаах этим. Инньэ гынан иккитэ эппэрээссийэ ааспытым. Ол кэннэ иһин биир кумах үөскүү турар этэ. Оттон бэйэн эмиэ оннук уратылаах буолаҕын быһыылаах. Онтон дьэ күүскэ хамсанан зэрээккэлээн мин атын эмке үлүһүйбэккэбин эрэ олох толору этэҥҥэ оттон турукпар үчүгэй турукка киирбитим сөп. Ол гынан баран сыл аайы көрдөрөбүн, сыл аайы ити этэр анализтарын барытын биэрэбин. Уонна ити бастакы кэпсээччилэр күөмэ ыарыытын ырыттылар дии. Быйыл күһүн мин соһуччу ити тон айыҥҥа иҥин сылдьан бараммын дэлби үрдэрэммин эмискэ күөмэ ыдьа сылдьыбыта. Уонна чахчы кырдьык үтүөрбэккэ эрэ хайдах кыратык сыыһа туттараҕын тымныына аһыыгын да күөмэйин ыалдьан кэлэ турар. Бэйэм ону соһуйабын хайдах маннык вроде бы аспын көрүнэбин дьарыктанабын эрээри хайдах күөмэйим ыалдьан ыалдьан бараары гынарый диэн онтон анализ туттарбытым. Хааным анализтара барыта үчүгэй этэ, ол камман иммуннай анализтарбын тиийэн туттарбытым чааһынай клиникаҕа. Онтуйум буоллаҕына цинкам норматтан арый түһэн хаалбыт. Онтон дьэ цинк туһунан миэхэ кэпсээтилэр, бэйэн аахтым. Онтуйум дьэ кырдьык бу иммуннай систиэмэҕэ доруобуйаны тутарга наһаа ураты суолталаах эбит дии. Хотя кини организмҥа кып-кыра баар эбит сөп. Онтон дьэ оннук бэйэбэр анал витамин ыламмын, оруобуна бу биир ый курдук витаминизация барбытым. Уонна чахчы бэйэн маннык бэйэҕэр эккэр-хааҥҥар тута билэр эбиккин организмҥар туох Тыла систиэмэ буллаҕа дии, эт-сиин эмиэ систиэмэ буллаҕа дии. Онон дьэ билигин дьэ ол цинк витаминнэргэ анаан кырдьык аһыахха-сиэххэ үчүгэйдик билигин оруобунаттан убаһа этэ бу убаһа тоҥ быара иҥин диэбит курдук инник бэйэбит төрөөбүт астарбытыгар хаамыы үчүгэй бириэмэ. Онон төһөнөн аһылыккын көрүнэҕин даҕаны да оччонон эмиэ доруобуйаҕар ураты суолталаах. Оннук. Онтон дьэ Бу туох тэрил хытар Александра Егоровна? Дьэ быйыл хамсаныыга кырдьык хайын устата уонна бу Амманан Байкалынан олох интэриэһинэй сезоннарбыт аастылар, элбэх дии көрөр истэр уонна быйыл бу фитнес залга мин бу дьэ палкалаах эрчиллии баар үһү тугуй диэн дьоннор наһаа ыйыталлар. Бу кини аата боди бары диэн. Хамсаныы опсинан араас көрүҥнээх киһи туохха да сылдьан сөп фитнес залга киһи бэйэтэ дьарыгыран сөп но араас саҥа форманы баһылаан иһэр бэйэҕэр интэриэс үөскүүр уонна дьарыккын өссө астынар буолаҕын сөп бу манан биһиги дьэ уҥуохпутун сүһүөхпүтүн дьарыктыыбыт бу бэгэччэккэ эйиҥэ билигин эрчиллии көрдөрүөҕүм сөп уонна буоллаҕына сис тоноҕоһугар үлэлиибит уонна дьэ бу осанкаҕа үлэлиибит уонна атахпыт тилэҕэр барытыгар манан үлэлиибит. Барытыгар дьайар тэрилэбит. Барытыгар интэриэһинэй хатаан туттуохха наада. Уонна оттон уопсай уҥуоҕу сүһүөҕү тэнитиигэ, ууннарыыга, растяжкаҕа барытыгар туһалаах. Билигин аҕыйах эрчиллии көрдөрүөхпүн табыллар дии. Аха. Манна буона хаамай олох хаҕалааччыларга бу маннык палканы заказтан ылыахха сөп аха заказка бар окоман манна боростуой маннык мас палка эмиэ бассар бу метр уоннаах метр сүүрбэлээх дьэ бу хаҥа хаҕалыыр киһиэхэ бу бастаан сүһүөхтэрбититтэн саҕалыыбыт бэгэччэкпититтэн уонна илиибит тарбахтарыттан бу күүскэ олох хам тутаһатыыбыт күүскэ бүтүн санаабытын барытын илиибит сүһүөхтэригэр тарбахтарбытыгар уурабыт, арыый босхо ыытабыт. Өссө күүскэ хам тутабыт уонна бу көрүн эрэ бу тоҥолохпор бу санным сүһүөхтэригэр тиийэ бу дьырылаан дьайан кэллэ үчүгэй бай сүүрэн босхо ыытабыт. Уҥа хаҥас илиигэр итинник 2-3 мүнүүт эрчиллэҕин. Дьэ ол кэнниттэн аргыый аҕай бытааннык бу эргитэбит. Бу бэгэччэкпэр үлэлээн бардым. тоҥолохпор эмиэ үлэлиибин. Бастаан аадьы оҥоробут маннык эргитэбит, аадьы эргитэбит, ровно маннык эмиэ хаҥас илиибитигэр оҥоробут. Инник ыллыбыт, көнөтүк туттубут, онтон дьэ түргэнник бу. Бу эргитэбин бу тоҥолоҕум толору барыта үлэлиир, онтон бу санным шаровиднай суставым барыта үлэлээтэ, онтон күүскэ хамсаппыппар бу олох лаппаахыбар тиийэ барда, көхсүм хараҕар тиийэ бу маннык эргичиҥнэтэбит сөп. Аха. Уонна бу атын илиигэр эмиэ инник оҥороҕун. Ол кэнниттэн дьэ бу ылабыт маннык бу урдубут дии. Бу ууран бараммыт аргыый аҕай уҥа-хаҥас хамсыыбыт. Бу хамсыырбытыгар олох бу бэйэбитин бастатан туран хас биирдии уҥуоххар сүһүөххэр дьайыыта күүстээҕэ диэн бу илиигин биир таһымҥа туттуҥ батта уонна мээнэ хамсата сылдьыбаккаҕын эрэ тэбис тэҥэ бу күүскэ тута сылдьаҕын уонна манан өйөөтүбүт ол кэнниттэн бу саннын хаптаҕайыгар бу манна уураҕын уонна манна ууран баран дьэ аргыый аҕай бу ыллын олох бу тоҥолоххунан бу өттүккэр тиийэ бараҕын. Маннык маһа суох бу биһиги барытын оҥоробут тиибэт да. Онтон мастаан хамсаттахпытына хамсаныыбыт күүһэ уонна киһиэхэ тиийимтиитэ өссө эбиллэн кэлэр. Онтон бу турдубут дии. Дьэ маны залга дьоннор наһан тириһиргээн дьарыктаналлар. Саамай саастаах дьарыктанааччым уже 78 79 Дьоннук эдэрдэр эмиэ кэлэн эрэллэр. Бу турдубут дии. Бу асааҥка үлэлиэн баҕалаах дьоҥҥо уонна дьэ мин маны бу ааттааччыбын бу линия молодости бу шаровидный сустааппыт санныбытын үчүйдүк арыйдыбыт уонна бу сиспит тоноҕоһугар үчүйдүк тирээтибит уонна бу гимнастическай станокка турар курдук дьэ манна раз два три четыре диэн инник хамсатабыт бөттүбүтүөр эмиэ инник хамсыыбыт утары өттүөр хамсыыбыт Уонна онтон өссө маннык олох киэҥник туран бараммыт аргыый аҕай, аргыый аҕай бу бэйэбитин аа-дьуо өйөөммүт бардыбыт. Манна уҥа дикки, хаҥас дикки эмиэ аллара дикки түһүөххэ сөп. Онуттан бу хамсаныынан киһи араас эрчиллиини барытын оҥорор. Видеоҕа иннинэ көрдөххө кырһыабай баатык көстөөччү. Быйыл миэхэ сайын Байкалга сылдьыбыт ити бэйэбит биир үөлээннээхтэрбитин кытта выпуск 81 группанан бу дьарыктары бэлэмнэнэн бараммыт фестиваль. Пожалуйста, көрдөрүөххэйин Александр Егоровна видеоттан. Уонна буллаҕына бу палкаларынан өссө итиннэ не видео көрдөхпүтүнэ араас эрчиллии көстүөхтээх сөп. Аха, бу ыллыбыт, бу эмиэ маннык хамсанабыт аргыый аҕай. Уонна манна дьэ тилэххэ үлэлээһин бар бу. Бу ыллыбыт ти, бу атахпыт тарбахтарынан бу турабыт уонна бу тарбахтарбытынан хам тута сатыыбыт. Бу болҕомтобутун барытын бу тарбахпытыгар уурдубут, атахпыт тарбахтарынан бу хам тута сатыыбыт. Ол кэнниттэн бу тиҥилэхпитин массажтанабыт, бу хамсатабыт. Бу хамсатар кэммитигэр биһиэнэ көнөтүк туруохтаахпыт сөп. Икки атахпытыгар иккиэннэригэр инник үлэлээтибит. Ол кэнниттэн дьэ манна кэлэммит бу хаамабыт. Манна аан бастаан хаамарга дьоннор осунан ыарырҕатааччылар. Тоҕо диэтэххэ бу тилэххэр сымнаҕас сир буоллаҕа дии. Ой, ыалдьар да ыалдьар диэн буолааччы уонна бу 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 ылабыт уонна бу хам тутабыт дии бу тарбахтарбыт бары үлэлииллэр бу бу тарбахтарбытынан аха бу өттүбүтүнэн эмиэ тарбахтарбытынан күүскэ үлэлээтибит дьэ уонна бу атахпытын тиҥилэхпитин массажтанан биэрэбит сөп. Онтон бу эрэһиинэлээх курдук сирэ бар дии. Бу манна олох атах сыгынньах оҥорорго үчүгэй баҕайы. Мин бу муоста хөрүүн эбит ол иһин атах ыынньах турбатым. Аха, иинэн маннык атах ыынньах оҥорор үчүгэй. Хөп. Бу ыллыбыт, бу эргитэбит. Аха. Хөп. Уонна Бу палка эргиччи туһалаах. Биһи маннык ылабыт уонна ылан аны массажтанабыт, дьарыктанан бүтэн Аа, бараммыт. холбоон кэбиһиэххэ. Аха, маннык холбоотубут бу төһө баҕарар арахсар, бу төһө баҕарар холбонор. Бу холбонно уонна дьэ манна ыламмыт бэйэбитин массажтанабыт. Манна сүнньүгэр да массажтанаҕын, маннык араас өттүнэн барытынан туттуохха сөп. Уонна оттон бу палканан эрчиллии араас көрүҥэ барыта бар сөп. Холобура бу турдубут дии уонна маны биһи музыка оҥоробут. динамическай медитация диэн ааттыыбын. Иннэ средааҕы субуотаҕа дьэ дьарыгытарбар баҕалаахтар кэлээччилэр бу аргыый аҕай бу растяжкаҕа бардыбыт дии. Боростуойдук уунартан бу ураты, тоҕо диэтэххэ бу илиим олох тутуһа сылдьар уонна күүскэ уунан биэрэр сөп. Онтон бу ыллыбыт, аргыый аҕай олоробут, аргыый аҕай бардыбыт. Бу маннык эрчиллиигэ барытыгар бу именно нуучча илиттэххэ эффективноһын күүһүрдэн биэрэр. Бэйэҕин бу ууннары тардар буоллаҕа дии. Ылабыт. Көдьүүһэ улаатан улаатар эбит дии. Көдьүүһэ улаатар, эффективность диэн көдьүүс буоллаҕа дии батта. Көдьүүһэ улаатар уонна бу бэйэн холобура растяжкаҕа үлэлииргэр олох бэйэҕэр олус үчүгэйдик бу маннык төһө баҕар ууннарыахха сөп бэйэни. Бу ылабыт. Бу раз, два, три, четыре диэн бу кэллибит диибэт да манна сиргэ олорон эмиэ манан эрчиллэр оҥоһуллар. Чэ манна киһи бэйэтин ууннары тардар. Ордук бу өттүктэрэ, сүһүөхтэрэ ыалдьар дьоҥҥо үчүгэй баҕайы. Онон дьэ дьарык Сискэ уонна олус туһалаах баалаах бile маннык эрийэ-эрийэ оҥорор. Киһи манан сайыннаран баран мин бу палканан тутталларын аан бастаан манна студияҕа көрбүтүм. Икки Федот Павлович кэлбитэ дии Онно маннык кини палкалаах кини атыннык дьарык ыытар этэ. Ону көрөн бараммын, токкуйдаан бараммын ити быйыл сайын музыка фонугар динамическай медитацияҕа маны олордон биэрбитим. Ону ити динамическай медитация диэн наһаа интэриэһинэй хамсаныы көрүҥэ эмиэ сөп. Онно били аҥардас бэйэн дьарыктанар аҕа буолбакка, үчүгэй баҕайы турукка киирэн бараҥҥын музыка фонугар музыкатын табаталлаххына олох дьэ били чахчы олох табыллаан бэйэҕин бэйэн олох искэр туруккар киирэҕин туох баар интэриэһинэй маннык хараххар үчүгэй кыраһыабай хартыынаны көрөҕүн төччоҕуна этин хаанын өйүн санаан барыта наһаа үчүгдик кыраһыабай баҕайы эйгэҕэ турукка киирэн чахчаһын янаҕын буллаайы онно наһаа сынньанаҕын ол иһин дьэ как снятие хронической усталости деген диэннэр итини элбэхтик уһуйаллар билигин оттон киһи ааҕан көрөн элбэҕи билэр буоллаҕа дии. Онон дьарыкпар барытыгар туһанабын. Дии. Бу наһаа үчүгэй видеолары көрөбүт. Аха. Олох кыһын буолан, сайын буолан эһэл дьарыктанаҕыт, олус элбэх киһи сылдьар. Дии. Оттон киһи хамсаабакка сырыттаҕына хайдах эрэ туохтан киирэн бараҕын. Били доруобуйаҕар да билэҕин хамсамматаххына уонна уопсай үлэҥ хамнаһын тэтимигэр эмиэ онтукайын хамсамматаххына охсор курдук. Онуттан Күн аайы өрүү кыра-кыра дьарыктана хамсана сылдьар бу сарсыарда аҥардас саатар 30 мүнүүтэ хэрээкки оҥорор буоллаххына, олох этин сииниҥ олох бэйэтэ ону билэр. Оннуттан бэйэн уопсай туруккар доруобуйаҕар наһаа уларыйыы барар. Оннук. Саатар чаас аҥаара дииллэр дити. 24 чаастан чаас аҥарын бэйэҕэр анаа диэтэххинэ Оттон кыра курдук чаас аҥара. Ол эрээри дьайыыта олус улахан дии. Дьайыыта улахан. Көрөөччүлэрбит ыйыталлар, Александра Егоровна хайдах ханна тиийиэххэ сөбүй диэн ыйыталлар. Среда уонна суббота. Средаҕа киэһэ алтаттан, субботаҕа күнүс үстэн ити Токку маҕаһыын кэннигэр манна театр аттыгар барбыт фитнес-зал Сан Клаб диэн онно кэлэбин. Оннуттан телеграмынан куйаар ситиминэн Постоянно мэлдьи. Сөп. Онуттан уопсайынан бу те хамсаныыны эттим дии быраастар, медицина специалистэрэ саатар чаас аҥаара дьарыктаннахха бэйэҕэ бириэмэн атахха киһи чахчы элбэх ыарыыны сэрэтиэн сөп дииллэр. Оннук бэйэн эккэр хаангар уларыы барар. Өйгөр санааҕар эмиэ барыта тэҥҥэ дьайар. Онон хамсаныы олох оттон доруобуйа төрдө буоллаҕа. Олох төрдө буоллаҕа дии. Сөп. Оччоҕуна бу уопсайынан чөл турук бу бэйэбит өйбүтүгэр-санаабытыгар, чэгиэн эт-хаан бэйэбит илиибитигэр диэн этиэхпитин сөп буоллаҕа дии. Чахчы оннук мин олох онно 100% итэҕэйэбин. Тоҕо диэххэ бэйэм итини оттон эппинэн-хааммынан ылынан, өйбүнэн-санаабынан көрөн олох 100% туһан ыллаҕым дии бэйэбэр. Хамсамматаҕым эбитэ буоллар мин билигин олох бэйэм атыннык кырдьык инньэ диибин хайдах курдук этэҥҥэ бу сөптөөх эйгэҕэ таба үктэммиппиний диибин. Онуттан дьиэ иһигэр бу эһэ эбээ хамсанар, ийэ аҕа хамсанар буоллаҕына оҕолор кыра оҕолор эмиэ онно наһаа тардыһаллар. Билиҥҥи үйэҕиттэн условия барыта бар. Онон барыта төрөппүттэн саҕаланар диэхпин баҕарабын. Төрөппүт бэйэтэ холобур буоллаҕына, дьиэ иһинээҕи киһи барыта онно тардыһан киирэн барар. Билэн турар дии. Хасырда те биэстэн сүрэллэр эбит Биэстэн аҕыска диэри босхо, буор босхо, онно күндү көрөөччүлэр битэһигэ эми бараҥыт сүүрүөххүтүн сөп. Триумф спорт уораҕайыгар олус сэргэхтик, били сарсыарда саҕаланнаҕына, чахчы күнүҥ барыта оннук ол тэтиминэн баран иһэрди. Оны бу биэрибит бүтэһигэр көрөөччүлэрбитигэр доруобуйаны харыстыыр бэйэн кистэлэҥнэргин өссө төгүл үллэстэриҥ буоллар. Оттон доруобуйаны харыстыыр кистэлэҥнэрин бэйэҕэр күүстээх баҕа санаа бар буолуохтаах. Уонна баҕа санааҕын толорорго дьулуур баар буолуохтаах. Тулуур баар буолуохтаах. Уонна оттон бэйэ доруобуйатын киһи бэйэтэ иһиллэнэ үөрэниэхтээх. Аха бэйэҕин хамсанар буоллаххына иһиллии үөрэнэҕин. Уонна бэйэҕэр сөптөөх дьайыылары, хамсаныылары талан ылаҕын сөп. Киһи хас биирдии киһи уратылаах буоллаҕа дии. Онон мэлдьи доруобай буолуохха, чэгиэн-чэбдик сылдьыахха, оччоҕуна сирэйдиин-харахтыын сырдаан бэйэбит олох эйгэбит кэҥээн иһэ буоллаҕа дии. Онотон аһылыгы биллэн турар эмиэ тутуһуу, сөпкө аһаан сиэн, сөпкө утуйан, сынньанан, дьарыгы үлэни бартын тэҥҥэ эргэ тутан сылдьар. Бу барта олус доруобуйаҕа туһалаах буоллаҕа дии. Оннук бэ буоллаҕа дии. Онон аһылыкка эмиэ олох болҕомтолоохтук сыһыаннаһыахха наада. Хасыар дөттүөр хайаан даҕаны бу итии аһылык баар буолара. Уонна киһи аччыктыырыгар дылы сылдьыбакка эрэ бириэмэттэн бириэмэтигэр бэйэтигэр сөптөөх эбии аһылыгы нууччалыы перекус диэн ааттыыбыт дии хайаан даҕаны мин күҥҥэ алтата аһыыбын. Кыра кыратык. Аха, бастакы аһылыкпын хасыар да биэс аҥарга аһыыбын. Онтон хайаан даҕаны хэрээккэ кэннэ сынньанан баран сэттэ аҥарга хайаан даҕаны олох сылаас хааһы сиибин диэбиккэ дылы оннук. Оттон били бэйэҕин көрүнэр ыйааһыҥҥын көрүнэр диэн буолбакка доруобуйан туһугар Оннук баабыллаа дии. Махтал. Александр Горонов бүгүн кэлэн дьэбиһиэхэ бу чахчы чөл чэгиэн олоҕу көҕүлүүр киһи буоларгын биһиэхэ сэтэгүл көрдөрбүккэр махтанабыт. Өссө да элбэх батыһааччылар баар буола турдуннар. Уонна көрсөххө диэри махтанабыт. Көрсөххө диэри.